Aprangsi Karbi Defense Officer matela nili YouTube channel ahin pen nangli tumphan kardom mate kachoro nang pajur iglo pini nili labangso video long than pachini ponji lage SSC GD mate BSF Assam Rifle CRPF CISF ITBP matela paramilitary along kidunji phan kupipi documents ke nangji konsi ke charli ke nangji selection process criteria labangso phuthak nili nangli tumphan than pachini ponji tangte ke chengsi la SSC GD mate la paramilitary along kidunji phan kenang solo lake arta la pente education arta bang ke 18 to 23 years la pente la elitum ST tum apana bang ke 5 years abang ke relaxation long po tangte 18 to 28 years angbong nangli la paramilitary along mate SSC GD along abang ke jogdun long lo next qualification abang ke nangli 10 pass vek nangji compulsory lo lage 10 pass ke la pente nangli ko ansi ke charli ma la hai hoya documents itame nangpo la 10 pass along bang ke ajat percentage tanangli hala Indian Army tang ho TA Army tang ho hala hai along bang ke dunji prodang te nangli tum percentage abang ke kenang sot bon sitame la SSC GD matela paramilitary along ki dunji phan bang ke percentage nangli selection process abang ke langdang sinang kichengsi la bang ke CBT computer based test exam la pente next abang ke PET mate PST physical efficiency test mate physical standard test la pente next abang bang ke medical test la pente document verification tangte langdang sinang la CBT nangli jongsi online form fill up dun edlo protangten first event lo matela first selection process ke chengsi lo CBT computer exam jong sinangli pass igdet lo protangten nangli phan la physical phan nang hang po physical long jong sinangli pass det lo protangten nangli phan next la medical test phan nang hang po la sohuda bangsila documents verification abang ke nang po tangte la SSC GD along matela paramilitary along la Assam Rifle BSF CRPF CISF along jogdun det pe nangli kupi subject si ke charli nangjima protangte first subject la bangke general knowledge la pente reasoning la pente math la pente Hindi English la sonia subject pena bangke Hindi le nangli chongwai sita chok la pente English sita me chongwai sita chok Hindi English la soni pen esona bangke compulsory lo la pente height kon si nangji polotangte minimum 170 cm la pente la elitum ST tum aphan bangke 157 cm la pente chest abangke kon si do nangji ma polotangte la minimum lo 80 cm la pente kepangkang pena bangke 5 plus polotangte 85 cm donang po son thak si running matela physical event running abang ke 5 km running 24 minute angbong pen patang nangpo jongsi nangli 24 a minute jongsi abisi jet protangte nangli ferik det po la 5 km running 24 minute angbong patang lo protangte nangli pass ikpo la pente ajat a marks abang ke avilo he only la qualify nangpo la pente la female candidate atuma phan mangke 1.6 km running 8.5 minute angbong pen patang nangpo la pente documents abang kupipi si nangji polotangte nangli la online ka apply admit card nangpo la pente Aadhaar card ta nangpo la pente PAN card sitami nang ikpo la pente nangli la qualification la education certificate 10 pass abang ke compulsory la athemala SSC GD mate la paramilitary along abang ke 10 pass aphansi online along matela notice along sitame ke tok do bon sitame nangli ko anma ke charli ke do lan bange me muchor lohe la pente domicile certificate la pente central caste certificate la pente nangli passport size photo la pente nangli character certificate la hai huilo la si don marli tum nili nangli tum afan la SSC GD matela paramilitary Assam Rifle CRPF BSF SSB CISF along kidun jepan ang ton pen kicheng pen kijut nili nangli tum phan than pachini igetlo la sinangli tum next kopia video si ke nangjima la nili
YouTube channel mate la comment box along than pachini ikha lapen nangli tum jongsi labang so YouTube channel along akimilang polutang te nangli tum subscribe dam ikha tangte don marli tum dome thakme kardom